Bosan pakai keycaps berbahan dasar ember? Aku sih belum ya. Bertahun-tahun ngetik pakai keyboard dengan keycaps plastik masih nyaman kok. Tapi siapa tahu kan salah satu dari kalian ada yang bosan. Kalau iya, mungkin Seraki V2 bisa jadi solusi. Seperti namanya, keycaps ini berbahan dasar alumina seramik. Karena berbahan seramik, tentu saja lebih keras dibanding keycaps plastik. Apalagi ketebalannya mencapai 1,7 mm. Dipegang berasa padat, solid, serta berat. Dibanding keycaps PBT-ku, beratnya 2 kali lipat lebih loh. Ketika ditimbang, spacebar PBT hanya memiliki beban 8 gram. Namun spacebar Seraki sampai 18 gram. Secara build quality emang bener-bener mantep. Warna dasar keycaps ini adalah putih. Setelah itu ditimpa warna sesuai warna pilihan kalian. Dan print warna di Seraki tuh terbilang bagus, rapi banget di segala sisi sampai ke bagian samping. Punyaku warna hitam. Nah, akibat penggunaan bahan seramik, warna hitamnya jadi glossy, shining, shimmering, splendid. Kalau ini mah selera ya. Tergantung kalian prefer hitam legam atau hitam glossy. Tapi ada satu kekurangan dari warna kayak gini, yaitu kalau dipakai bakal gampang banget kelihatan berminyak. Harus sering dilap biar kinclong terus. Satu lagi kekurangan dari Seraki buatku adalah printing legend kurang konsisten. Beberapa keys ada yang miring, ada juga posisi terlalu ke atas atau bawah. Aku berharap kedepannya bisa ditingkatkan konsistensi printing supaya lebih enak dilihat. Tapi printing legend terbilang bagus. Legend tajam terlihat jelas, pemilihan font cakep. Namun legend di beberapa keys seperti enter, shift, caps lock, serta backspace terlalu bertekstur, jadi kerasa di jari. Untuk stem keycaps pada versi kedua memakai bahan plastik ABS. Stemnya nggak goyang sama sekali, yang berarti penggabungan bahan antara stem berbahan plastik serta keycaps seramik beneran bagus. Stem pun tight ke switch sehingga tidak ada bubble mengganggu ketika digunakan mengetik. Perihal profile pakai cherry profile. Cuma dibanding cherry profile pada umumnya, punya Seraki pada R2 lebih tegak dibanding cherry lain. Lalu R3 serta R4 sedikit lebih tinggi juga dari cherry profile lain. Selama pemakaian sih tidak begitu kerasa, bahkan aku nggak notice kalau nggak membandingkan secara langsung. Nah, sekarang aku mau bahas pengalaman selama seminggu menggunakan Seraki V2. Hal pertama yang ku notice adalah keycaps ini adem banget cuy. Emang kalau lagi dipakai ngetik gak gitu berasa ademnya, karena jari nyentuh keycaps kan hanya sepersekian detik. Tapi pas kalian taruh telapak tangan di atas keycaps, seger. Yang kedua adalah suara keyboard jadi lebih bulat, lebih deep, dan otomatis talky. Bahkan keyboard P75 ku kan kelak parah, langsung tok cuma diganti keycaps Seraki. Gak heran sih karena materialnya padat, lalu keycapsnya berat. Bisa jadi solusi kalau pengen build talky. Ketiga, feel ketik. Akibat berbahan seramik, keycaps ini berasa lebih firm dibanding keycaps plastik. Walau sedikit, tapi aku kerasa kalau ngetik di Seraki lebih keras. Terakhir, perihal finishing. Dia tuh smooth banget. Kalian pegang di semua sisi bakal kerasa halus. Gak ada rasa teksturet sama sekali. Alhasil keycaps ini berasa licin juga. Untuk ngetik tidak begitu mengganggu. Namun ketika dipakai main game, aku merasa kurang nyaman. Apalagi game kompetitif FPS. Jadi saranku pasang Seraki di keyboard yang emang kalian pakai ngetik aja. Balik lagi, menurutku Seraki ini memang fokus di estetika, dan secara estetika aku akuin cakep. Keyboard berasa lebih mewah, lebih cantik, dan tentu saja lebih kinclong. Tapi kalau fokus di estetika, harusnya diperbaiki masalah konsistensi legend. Lalu kitting bisa dilengkapi lagi. Selain itu, mungkin bisa kasih novelties biar ada kesan unik di setiap set. Terakhir, perbanyak varian colorway, jangan cuma single color. Jadi dengan harga $120, apakah Seraki V2 worth it? Tergantung sama apa yang kalian kejar dalam mencari keycaps. Kalau emang mau keycaps berbahan seramik, pengen build talky, atau pengen bikin kesan mewah di keyboard dan gak masalah sama kekurangan yang sudah kusebutkan, berarti Seraki adalah pilihan yang tepat. Namun jika kekurangan tadi merupakan sebuah masalah atau kalian gamer FPS, mungkin bisa stay di keycaps plastik
plastik aja. Sekian review dariku. Aku tutup bersama video typing test Sera Q2 dipasang di Epoch Maker P75.